สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะภาพเสียงได้ยินชัดเจนไหมคะสำหรับคนที่ดูอยู่ตอนนี้ใครเข้ามาแล้วแจ้งผลการรับชมด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่กระเทยแม่ลูกอ่อนนะคะช่องหลักของเราค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะเราจะมีไลฟ์สดวอลเลย์บอลกันตลอดนะคะต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นลีกญี่ปุ่นลีกโรมาเนียลีกสหรัฐอเมริกาลีกเกาหลีใต้นะคะไม่ว่าจะเป็นไทยแลนด์ลีกด้วยได้ยินเสียงชัดเจนไหมเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งค่ะรอสักครู่หนึ่งนะคะตามกำหนดการก็คือเวลา7 โมงเช้าค่ะดูสิว่าใครจะสงาบเสงยเข้ามาเป็นคนคอมเมนต์คนแรกได้ยินหรือเปล่าคะสวัสดีค่ะคุณพี่สินมานะคะคนลึกลับด้วยใครได้ยินแล้วสัปดาห์นี้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งนะคะสำหรับนุสราของเรากลับมาอยู่ในทีมของเดอราครูสค่ะแล้วก็ทางด้านของตัวรับอิสระจากญี่ปุ่นโคจิมะมานามินั่นเองนะคะเดี๋ยวดูก่อนว่ามีใครได้ยินเสียงดิฉันไหมเพราะว่าเงียบมากเพราะว่าต้องเข้าใจนะครับว่าช่องของเราส่วนมากจะมีแต่คนแก่นะคะไม่ค่อยคอมเมนต์ไม่ค่อยเป็นค่ะเพราะฉะนั้นใครยังไม่แก่รีบคอมเมนต์ออกมาเลยค่ะกิ๊กกิ๊วกิ๊กกิ๊วสัญญาณภาพในสนามนะคะเสียงชัดจ้าสวัสดีคุณพี่บุญด้วยค่ะพี่บุญใจเมืองเหรอคะนั่นน่ะเชียงใหม่เจ้าขอบคุณค่ะมาจากเจียงใหม่แต้ๆน่ะเจ้าอู้กษากับเมืองมาตัวเสียงในหนามเหรอคะเดี๋ยวเสียงในหนามตอนนี้เขายังไม่เปิดเสียงในหนามค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องรองให้ถึงนี่ก่อนตอนนี้เขากำลังจะวอร์มร่างกายกันอุบอับกันอยู่มาเป็นคู่แรกค่ะสำหรับทีมนุสรานะคะอนุโมทนาบุญด้วยสำหรับคนที่ต่อยอดต้นกระถินเข้ามานะต้นกระถินของเรานะคะเริ่มเสียบแล้วนะคะเริ่มเสียบกันแล้วเอาให้ดูนิดนึงค่ะให้ดูนิดนึงนะกับคนที่สมัครต้นกระถินของพวกเรานะคะทำเป็นนกยูงแบบนี้นะคะทำเป็นนกยูงแล้วก็เสียบแผ่ปีกแผ่หางเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่นะใครที่ต่อยอดต้นกระถินแล้วนะคะก็อย่าลืมส่งสลิปเข้ามาทางไลน์ด้วยนะคะเข้ากลุ่มพิเศษดูวอลเลย์บอลได้ตลอดทั้งปีจ้าได้เลยจ้ะนะคะ100 บาทท่านจะเอาพี่เรียมเอาพี่เรียมเหรอพี่เรียมที่อยู่ในไลน์ที่เป็นซื้อเบอร์ทองใช่ไหมพี่บุญเรืองน่ะเหรอสำหรับสัปดาห์นี้นะคะทีมของนุสราต้อมคำของเรานะคะก็ไปอยู่ในทีมของเดราครูสค่ะบิทาเนียเดราครูสนะคะแล้วก็มีทางด้านของแคลออฟแมนค่ะแล้วก็มีโคจิมะค่ะนาตาเลียวาเลนตินนะคะอีกคนหนึ่งตัวเซตที่มาเล่นคู่กันแล้วก็มีโทรี่ดิกสันค่ะแล้วก็มีบราวน์ครัชนะคะแล้วก็มีบัตเลอร์ค่ะแล้วก็มีเจียเดค่ะแล้วก็นุสราต้อมคำซันดิริคานแอคกิสันนะคะแล้วก็เทสคลาสค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้อ๋อจ้า
ออกพรรษาเมื่อวานนี้ใครได้ไปตักบาตรดิฉันก็ไปตักบาตรเทโวนั่นแหละตอนเช้านะคะไปตักบาตรเทโวตอนเช้าสวัสดีครับเจ๊สวัสดีพี่แคมสตูดิโอด้วยค่ะใครอยากให้ดิฉันบรรยายกด1มานะจ๊ะกด1มาเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมด้วย10 บาทนะคะสมทบโรงบุญต่อยอดต้นกฐินค่ะต่อยอดต้นกฐินนะจ๊ะเรามีต้นกฐินของเรา must refuel and shift to a higher gear in hopes of making some passes before the finish line. We dump the clutch and race into week 3 of Athletes Unlimited Pro Volleyball right now. Players, start your engines. It is time to try and climb this leaderboard. Brittany Abercrombie, on a combination of personal success and those all-important team victories, sits atop the leaderboard in her very first season. Bethania de la Cruz Mejia, already a champion in 22 in close chase. And I'll tell you what, this weekend, it is pivotal, and we start with the frenemies matches here on a Friday. Welcome inside, everybody. Kevin Barnett again, joined by Olympian Key Michael Key. สวัสดีคุณพี่สังวานบุญเต็งด้วยนะคะสายชนด้วยค่ะสวัสดีคุณพี่สายชนด้วยอ๋อคนที่กด1นี่คือให้บรรยายใช่ไหมคุณพี่ขาฟังจบหรือเปล่าคะ10 บาทด้วยค่ะ10 บาทด้วยนะคะสำหรับคนที่บอกว่าให้เจ๊บรรยายเอามาใส่ต้นกฐินให้หมดเลยเดี๋ยวช่วงสายๆเดี๋ยวจะมีวอร์มมาไลฟ์สดให้นะคะสำหรับลีกญี่ปุ่นค่ะสำหรับทีเอเดราครูสเนี่ยมาเป็นกัปตันทีมอยู่ใน3 สัปดาห์แล้วนะเดราครูสถือว่ามาแรงมากเลยทีเดียวค่ะในแต่ละวันจะมีการแข่งขันกัน2 คู่นะคะคู่นี้เสร็จก็มีคู่หนึ่งคู่9 โมงนะคะก็จะเป็นทีมของอาร์เบอร์ครอบบี้ค่ะสัปดาห์ที่แล้วเป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีค่ะเป็นคนที่ทำผลงานได้ดีนั่นเองนะคะสำหรับอาร์เบอร์ครอบบี้สัปดาห์นี้ก็ยังได้เป็นกัปตันทีมต่อพรุ่งนี้ให้ค่าขนมน้องวอร์มครับขอบคุณค่ะพี่คิมสตูดิโอแล้วค่าหมากค่าภูดิฉันล่ะคะให้แต่ค่าขนมแล้วค่าหมากค่าภูดิฉันล่ะคะมีค่าขนมกับค่าหมากค่าภูนะคะช่องนี้ถ้าไม่ได้ทิปวันนี้ดิฉันจะเอาหน้าขึ้นตัวเองขึ้นเต็มหน้าจอไปเลยค่ะขึ้นเต็มหน้าจอไปเลยนี่จ้ะน่าหัวเราะนะเขาไปงานบุญกันเขาก็ต้องสนุกสนานจ้าใครอยากดูคลิปเต็มๆเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูนะเจนไปบอกนะแฟนเพจเขามาคุยตรงไอ้เทอร์โบเนี่ยFirst time she's been picked as the starting middle. Johnson tip that'll be picked up by Kojima, who's teamed with Bethania all 3 weeks since Cat Bell down the line just wide to open us up for point. คู่เพียวด้วยนะโอเคจ้ะคู่เพียวด้วยจ้ะคู่เพียวด้วยเอาเริ่มกันแล้วนะคะเริ่มกันแล้วค่ะ Especially in that last match where Betty really couldn't put the ball on the floor and she really struggled against Team Abercrombie in that last set of last weekend. Yeah, historic struggle, in fact, 25-8. The lowest number of points ever scored in an Athletes Unlimited set, and we are now in our 4th season, halfway through it, just about. And I actually went back to have a look at that match again, because I wanted to know what was it that really unraveled on Betty's side. And the Abercrombie side were really targeting Lector member Monet in the reception, and she really kind of crumbled a little bit there. ทีมสีส้มเป็นทีมทีมเมเน่นะคะ Stabilize that reception first and foremost. We'll see how that plays out. That number 1 pick Hoffman in the back row right now. Bethania over the top, dug by Monet. เดี๋ยวดูก่อนนะอันนี้น่าจะเป็นเทปเก่าถ้าจำไม่ผิดอันนี้น่าจะเป็นเทปเก่าที่เขายังเอามาให้ดูนะคะเอามาแล้วเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวดูก่อน
ยังไม่เห็นนุสราเลย Both Oregon Ducks. And this week, both playing for team member Monet. That ball blasted through the middle. Tori Dixon with the kill. นี่ไงทีมสีส้มนี่แหละค่ะนุสราอยู่ในทีมสีส้มนะคะอยู่ในทีมเดียวกับเดราครูสค่ะแต่จะได้ลงเป็นตัวจริงหรือไม่ต้องติดตามตอนต่อไปค่ะสำหรับนุสราของเรานะคะว่าจะได้ลงมาไหมเพราะว่าจะมีตัวเซตที่มาคู่กันก็คือทางด้านของวาเลนตินค่ะนัตตาเลียวาเลนตินแอนเดอร์สันนะคะซึ่งเป็นตัวเซตอยู่ในทีมin the serve, and she wasn't even at her strongest in that serve. That was a little softer. We're used to seeing Betty, but surely as she heats up, the question is how does Lector Membermane handle that? Handline tough serve. She proved that she has that as a weapon first time out. อ้าวยิงมาลูกนี้ยังโดนบล็อกอยู่ทีมสีฟ้ายกไปลูกนี้ตีวางเปิดออกไปเองนะคะ A couple of early errors. Here comes our very first challenge. Membermane will have to call it. We'll have to wait for the captain. Maddie Kingdon-Richel was trying to call it. And finally we do. So we'll have our first challenge. Tori Dixon นี่หมายเลข 23 I think from the indication from Maddie Kingdon, it was a touch on the block. I was also curious. I asked the players how Lector has been as a captain, and they said energetic, encouraging. ใครจะลงไปเสิร์ฟเอ่ยเดี๋ยวนะคะดิฉันดูก่อน ใครส่งอะไรมาใครส่งอะไรมาในไลน์ As she would know better than anyone if there's a little touch there. I think she's looking for Cat Bell's underarm. I don't see it. Do you see a movement there? It's going to be a tough one for us to see. Remember, the referees have access to a few more camera angles. They can also zoom in, go back and forth in finite detail. So some of the decisions you see will not be what you or I saw, Key, or you, the viewer, had an opportunity to look at. We're early in the first set here. 2 matches tonight, 2 matches every weekend. Evening that we go, Friday, Sunday, and Monday. We have Team Drews taking on Team Abercrombie coming up after this one. But this is the first of 3 sets. We play 3, and on aggregate, the overall win is decided. Some interesting questions coming out of the draft, and you said Claire Hoffman at number 1. Why did Claire Hoffman go number 1 for Team Dela Cruz Mejia? What was she looking for? Well, I had the same question, and for me, it was because she showed a lot of stability in reception. So that was the one thing. If Betty's going to lose Lector Membermane, she knows she's losing that offense, but what she's also losing was that target in reception that a lot of teams were really going for. So if she's decided, okay, I'm going to step up, take on my own offensive role as Betty loves to do, she maybe doesn't need such an offensive outside. She needs somebody who's going to take care of that first contact, get it to the setter, and then she can just do her thing. And I think Hoffman maybe hasn't been that obvious of an offensive weapon, but looking at the numbers, she's 10th in kills with 49. She's hitting 190 on the season. You go, well, 190 is not that high, but on most of the good pins. ตอนนี้คะแนนอยู่ที่3-3ค่ะตอนนี้นุสรายังไม่ได้ลงนะคะดิฉันยังไม่ได้เห็นโทรี่ดิกสันค่ะหมายเลข23นะคะเป็นตัวบล็อกกลางเป็นตัวบอลเร็วนะคะในทีมสีส้มทีมเดียวกับนุสราจนฝ่ายเสิร์ฟยกไปลูกนี้งัดไว้แล้วก็ได้เคาะข้ามมาค่ะเป็นคะแนนเหมือนกันค่ะสำหรับทีมสีฟ้าทีมสีฟ้าก็คือทางด้านทีมสมาเซกเมเน่ค่ะลงไปเสิร์ฟโดยหมายเลข44ค่ะจอห์นสันวิลโลนะคะเคยมาเล่นอยู่ที่ลีกเกาหลีก็ไปค่ะจอห์นสันวิลโลเสิร์ฟมารับไปได้แล้วก็ได้ยกไปหัวเสาฟาดลูกนี้เต็มเหมือนกันค่ะสำหรับทีมสีส้มคนที่ขึ้นไปตีเมื่อกี้หมายเลข20อะไรนะเมื่อกี้นี้หมายเลขอะไรเดี๋ยวดูก่อนI think Hoffman's really gonna เสิร์ฟโดยหมายเลข18ค่ะบิล We talk a lot about the pairings of middles and outsides. We don't talk, or pardon me, middles and setters, as that ball finds the block and the floor in transition from Betania. We talk a lot about the connection between setters and middles and how difficult that is to dial in. I talk about it a lot. You mean บิลเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วถือว่าโดดเด่นมากเลยนะคะสำหรับบิลก็เล่นอยู่กับนุสรานั่นแหละอ้าวกลับมาลูกนี้ทีมสีฟ้ายกมาหัวเสาเต็มเอายังเสด็จรับได้ดีดไปด้านหลังเสด็จรับโดยเดราครูสยกมาหัวเสาอีกแล้วตีแต่ยังรองไม่ได้อยู่แล้วก็ทีมเมเน่ทุบหนักๆลูกนี้
เก็บไว้ได้อ้าวชกกลับขึ้นมาอ้าวกรรมการบอกว่าอ้อมเสาอากาศไปแล้วค่ะนะครับไปต่อยบอลนะคะ It was interesting, yeah, as well to see Member Mane bring หมายเลข22เสิร์ฟต่อเป็นกัปตันทีมด้วยนะสมาเซกนะคะสมาเซกเมเน่ค่ะเมื่อกี้นี้ That made me laugh when I saw that because I spoke to her before the draft last week and I said, you have a really good connection with your libero, and she said, I'm not choosing libero early. Are you crazy? And she laughed at me. Yeah, here's her first round pick just served. Her second round pick was the libero who almost had that one were it not for the net. And then her third round pick was her setter, Natalia Valentin Anderson, going late for the opposite position. คะแนนตอนนี้เท่ากัน6-6ช่วยทำบุญไป50 บาทเดี๋ยวให้ติ๊บอีก50 บาทเด้อหนูอนุโมทนาบุญกับคุณคน USA ด้วยนะคะ USA จอร์เจียค่ะนุสราหายเจ็บยังจะได้ลงไหมเดี๋ยวต้องดูก่อนค่ะต้องดูก่อนว่านุสราจะได้ลงหรือไม่โอ้โหเซตบอลจังหวะนี้สวยงามค่ะสำหรับวาเลนตินนะคะนาตาเลียค่ะวาเลนตินหมายเลข27 multiple time captain this week the third round draft pick for Team De La Cruz Mejia and considering how many years they've now played together essentially she's saying เอ้าเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟเอสเลยค่ะสำหรับทีมเดลาครูซนะคะลงมาเสิร์ฟโดยบราวน์แคสค่ะบราวน์แคสนะคะลูกเสิร์ฟของเธอดีมากเมื่อกี้เนี้ยยกมาลูกนี้หัวเสาขอหยอดทันไหมตามไปเกี่ยวเสด็จรับไม่ได้ลูกนี้จะล้นแหล่ไม่ล้นแหล่ดันกันอยู่เอายังเสด็จรับกลับออกมาลูกนี้ทีมเมเน่ได้ตีวางยืดไปด้านหลังโอ้โหตีใส่บาวคลาสค่ะแล้วก็ฉอกออกด้านหลังไปค่ะน่าเสียดายแต่โอกาสมันก็คลุกคลิกกันอยู่ทั้ง2ทีมอ่ะนะ It's a little off the net, but she doesn't care. She still goes full speed. And who does she target? The middle of the defense. That is court awareness. I'm also keeping an eye on the target of reception. So traditionally in my mind, I'm thinking ball's going to go to Lector Member Mane. Goes to the other side of the net. ยังดูได้อยู่ไหมคะยังดูได้อยู่ไหม Maybe Namaris Velez Augusto doesn't really know which way to take a step. Short serve, Kingdon right there. Handline delivers. I was talking to Kayla Handline before this match, and she said, "Yeah, this is something I look forward to start. I am really excited about that, and it is an opportunity for her to show what she has." Yeah, we've seen sparks of it. I thought she was fantastic last week as well, really stepping up in moments that she was needed. However, it is hard to get a starting role if you don't have it early on, and I think in middle position might be one. ต้องมาลุ้นกันค่ะว่านุสราของเราจะได้ลงหรือไม่ Time to show what you can do, and if the connection isn't on right away. เสิร์ฟด้วยกัปตันทีมค่ะเดลาครูซนะคะหมายเลข81ค่ะ Well, not only at the net but also from the service line did Kayla Handline. บริเตเนียเลยเตอร์คูเสิร์ฟมาแล้วก็ยกลูกนี้ตีโดนบล็อกอีกครั้งหนึ่งทีมเมเน่จะได้บวกเมเน่สมาเซกตีแต่ยังไม่ได้เอาลูกนี้โดนกดเลยค่ะโอ้โหยกขึ้นไปนี่ลอยอยู่นะคะจะไปเล่นก็ไม่ได้แล้วเพราะบอลมันล้นไปแล้วค่ะ Perfect example of making the most of an opportunity because sometimes if you have a tough server. In this case, they had to receive. But if there's a tough server behind you that gets you an overpass, and as a middle you don't take care of it, that's 3 strikes in 1. There we go. Perfect example. Fader takes care of it on the money. Well, we were chatting about serving too, and she said, look, when I'm serving, I'm trying to get the other team out of system. I'm not looking for aces. Those are so hard to come by in this league, but I'm going to hit seams. I'm going to put pressure on players. Overpass generated their big win. Another tough one. Job done from the service line by Handline. เอ้ายกมาโอ้โหจะล้นแหล่ไม่ล้นแหล่ลูกนี้ต้องดีดยกกลับขึ้นมาแล้วก็ได้ตีแก้โดนบล็อกโอ้โหโดนบล็อกไปอีกครั้งหนึ่งค่ะไปโดนบล็อกของหมายเลข14นะคะทาเตอร์โอ้โหสัปดาห์ที่แล้วเธอก็เล่นดีมากเลยนะ
getting the team out of system on the orange side, and then the blockers have a much easier job. เสิร์ฟโดยทีมสีฟ้า11คะแนนเท่ากันเก็บไว้ได้ยกมาหัวเสาบิวหยอดโอ้โหหยอดพอดีมากค่ะลูกนี้เข้ามารองและสุดปลายมือนะคะสำหรับลายค่ะลงไปเสิร์ฟโดยหมายเลข23ค่ะโทรีดิกสันค่ะเป็นตัวบอลเร็วนะคะของทีมที่อยู่กับนุสรานั่นแหละตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นนุสราเอาอันเดอร์ไว้เมเน่สมาเซกต้องฟรีบอลมาออกข้างไปเองค่ะเสียไป1คะแนนนะคะทีมสีส้มค่ะทีมเดราครูสขึ้นนำบิลหมายเลข18สำหรับตัวรับอิสระนะครับได้เห็นไหมก็จะมีทางด้านของโคจิมะตอนนี้ยังไม่เห็นขอโอ้โหตีโค้งสวยงามค่ะมองไกลๆเหนือนจะเป็นทางด้านของจอห์นสันบิลโลWell, Kat's in the front seat this week for Betty at that opposite spot. She's had Brittany Abercrombie, Willow Johnson, who's on the other side of the net and serving right now, and now Kat Bell. คัตเบลนะคะหมายเลข18คัตเบล Trying to open up some net for her. Tip Johnson right there. Again, a little too tight. Second time, did it come up? For now, ruled and play on. เบลขึ้นอีกครั้งหนึ่งโอ้โหทะลุไปทางจอห์นสันบิลโลค่ะได้มาเหมือนกันนี่ไงโคจิมะลงมาแล้วค่ะโคจิมะเป็นตัวรับอิสระนะคะจากประเทศญี่ปุ่นถือว่าเป็นตัวรับทีมอิสระอยู่ในทีมชาติของญี่ปุ่นนะคะแต่หลังๆมาเนี่ยทีมชาติญี่ปุ่นก็เริ่มมีการใช้ตัวแทนเข้ามานะคะสำหรับรายการนี้ก็จะคัดเอาผู้เล่นชั้นนำของโลกมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ค่ะกัปตันทีมจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะสมาเซกเมเน่ตายแล้วเสิร์ฟเอสไปเลยกลับมาเท่ากัน14-14คะแนนค่ะดูลูกเสิร์ฟของเธอหนักมากเลยนะก็ดูสันแขนของเธอซะก่อนทื่นเอาคือกะเสิร์ฟเอสแต่ว่ามันอย่างบ้านเนาะการกระโดดเสิร์ฟมันก็มีพลาดได้15-14คะแนนค่ะนะจะเป็นเวลานอกทางเทคนิคเห็นนุสราไหมคะเห็นนุสราไหมนะคะนุสราเห็นอยู่ค่ะเสื้อหมายเลข13ค่ะหมายเลข99ก็คือเจียนะคะชื่อเต็มใช่จิโอวันน่าไหมจิโอวันน่ามิลาน่าชื่อเล่นเจียเดเคยมาเล่นลีกอยู่ค่ะสำเร็จหมายเลข99อีกคนหนึ่งส่วนนุสราจะได้ลงไหมเดี๋ยวต้องดูนะคะว่าโค้ชจะให้ได้ลงหรือไม่เพราะว่าน่าจะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยหนูทองส่งรูปนะคะแป๊บนึงค่ะน้ำมะนาวหนูทองเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวน้ำมะนาวค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะคุณพี่อารีวันนะคะคุณพี่อารีวันให้น้ำมะนาวมาค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพี่หนูทองนะคะน่าจะต่อยอดต้นกฐินหรือเปล่าคะหรือว่าทำโรงบุญโรงทานด้วยกันเราจะไปทอดกฐินกันนะเราจะไปทอดกฐินกันค่ะกฐินจะมีได้เรียกว่ากฐินนี่ก็คือหลังออกพรรษาภายใน1เดือนหลังออกพรรษานะคะถ้านอกจากนั้นไม่เรียกกฐินนะเป็นพระป่านะคะปีหนึ่งจะมีแค่ครั้งเดียว1วัดจะมีกฐินได้1ครั้งในแต่ละปีนะคะและวัดที่จะมีกฐินได้ต้องมีพระเกิน4รูปนะคะถึงจะเป็นกฐินได้นะเพราะฉะนั้นกฐินเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ค่ะสำหรับอานิสงส์ค่ะ
You are only left with half a season to try and ดิฉันก็จะทำเป็นต้นนกยูงนะคะเป็นนกยูงแบบนี้ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นนะคะเนี่ยค่ะคือต้นเป็นนกยูงแล้วก็เสียบแผ่ไปแบบนี้นะคะแบบนี้นะต้นกระถินของเราเป็นแบบนี้ค่ะดิฉันทำนกยูงเองตั้งแต่ทำแผ่นโฟมเลยเดี๋ยววันหลังจะเอาคลิปขึ้นให้ดูเผื่อใครอยากจะทำบ้างก็จะได้ทำเป็นนั่นเองค่ะก็สามารถต่อยอดเข้ามาได้เลยจ้ะนะคะ เนี่ยค่ะวันนี้แม่กับช่างเอกล้างหน้าไก่หรือยังช่างเอกยังไม่ตื่นเลยฉันยังไม่ได้นอนอย่าตอนแรกคิดว่าวอลเลย์บอลมา6 โมงเช้าที่ไหนได้ไปดูเวลาอีกรอบหนึ่งยังไม่ได้แปลงเป็นเวลาฝั่งไทยที่ไหนได้7 โมงค่ะแต่ไหนๆก็ยังไม่ได้เดี๋ยวคู่นี้จบก่อนเดี๋ยวก็ให้วอร์มมาไลฟ์สดต่อนะคะสำหรับวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่นวันนี้นำโน้ตบุ๊กมาทั้งหมด3 เครื่องนะคะเผื่อไลฟ์สดพร้อมกันทุกคนก็จะสามารถดูได้นั่นเองค่ะเผื่อแข่งพร้อมกันนะเผื่อแข่งพร้อมกันมาต่อกันที่วอลเลย์บอลเลยค่ะโอ้หมายเลข33เลิศเชียร์สวยมากเหมือนผู้หญิงเสิร์ฟโดยหมายเลข21ค่ะของทีมสีส้มนะคะชื่ออะไรเอ่ยอ้าวตีวางโอ้โหโดนบล็อกเต็มๆค่ะแล้วคนที่บล็อกได้ก็คือวาเลนตินนะคะซึ่งเป็นตัวเซตด้วยนะคะแล้วเธอไม่ได้สูงมากนะขึ้นบล็อกแบบจังหวะเป๊ะมากค่ะโอ้โหวาเลนตินแอนเดอร์สันค่ะนาตาเลียโอ้โหสะใจมากแล้วยกลูกนี้ขึ้นเต็มตีวางไปท้ายคอร์ตได้เหมือนกันค่ะหมายเลข19ของทีมสีฟ้าเอ้ามีการขอชาเลนจ์เพราะว่ากรรมการบอกว่าออกไปเอง See what she saw. That's Deidre Collins-Parker. And we will get the challenge. All right, second challenge of this set for Legator member Monet, and that will do it. She'll be out at this point. Could that factor as we go through the end of this set? It could. I mean, right now it would be important for the stat score right now. However, the set is far from done. So I personally probably would have left it. Said, all right, if I didn't get the call, let's just move on, get the next one, because there's still so much volleyball left to play. Okay, Kingdon. That's going to be tough. ใช่ไหมเธอบอกว่าโดนนะหมายเลข19สรุปแล้วโดนบล็อกไหมอ่ะ It's so tough to see. Almost no topspin on that attack from Kingdon and Rischel. Kingdon ค่ะชื่อเต็มๆของเธอก็คือเมดี้ Kingdon Richel And our referees trying to make sure they get a good look at the call here. Rachel Rodriguez is our R2, Lena Gustafson our R1. I'm distracted by Kaz Brown's nails. They are fire. Chrome. That could be disorienting for attackers. Does she jump and turn them around? I mean, maybe. Yeah, blind them. Mirror fingers. That's got to be a strategy. Look, do whatever you can, all right? That's all I'm saying. Middle blockers could be sneaky like that. It's like playing cards. Finiente. แม่คล้ายเดราครูสขายตรงไหนยักษ์พูดดีๆนะเดราครูสมาขายฉันไม่ใช่ฉันขายเดราครูสเพราะฉันแก่กว่า Some countries would get calls in their own countries constantly. Some wouldn't, and now everything is high flat because the challenge system has become so good that every little touch is detected internationally. You're not limited to 2 challenges per set. You are, as long as you're right. Yeah. ตอนนี้เป็นการชาเลนจ์ค่ะ And I think I prefer that. I think that สรุปแล้วกรรมการให้ฝ่ายไหน It turns out that you're correct. ไม่โดนนะคะสุดแล้วเสิร์ฟโดยหมายเลข21ค่ะแคลฮอฟแมนเป็นคนเสิร์ฟค่ะแคลฮอฟแมนค่ะเสิร์ฟ
เสิร์ฟไปยังเก็บไว้ได้และทีมสีฟ้ายกมาตีไม่ได้ค่ะฟรีบอลมาอันเดอร์ค่ะโดยโคจิมะยกให้เดราครูดจิ้มหยอดโอ้โหเดราครูดสุดยอดจริงๆค่ะลูกหยอดของเธอลงตรงกลางเลยนะคะคนเยอะๆนี่จังหวะเธอเป๊ะมากตอนนี้แดนหน้าก็จะใช้เป็นเดราครูดคู่กับทางด้านของบาวคลาสค่ะสำหรับทีมสีส้มนุสราตอนนี้ยังไม่ได้ลงนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนจังหวะผู้เล่นอีกสักครู่หนึ่งฟาดลูกนี้สวยงามค่ะหมายเลข14หมายเลข14นะคะก็คือทางด้านของเอมิลี่ทาร์เตอร์ค่ะเอมิลี่ทาร์เตอร์เสิร์ฟเสิร์ฟพลิกเน็ตยกไว้ลูกนี้โอ้ยจิ้มหยอดปลายมือไปหน่อยค่ะบาวคลาสทาร์เตอร์เสิร์ฟต่อ16-18คะแนนทีมเดราครูดยังนำอยู่ยกลูกนี้ยกไปหัวเสาเดราครูดฟาดโอ้โหโดนบล็อกเต็มค่ะนานๆจะเห็นเดราครูดฟาดโดนบล็อกสักทีค่ะโดนหมายเลข26นะคะขึ้นช่ำมาก17-18คะแนนทาร์เตอร์เสิร์ฟต่อเสิร์ฟลึกไปด้านหลังว่าลูกนี้เดราครูดแก้มือโอ้โหทะลุบล็อกเลยค่ะทะลุบล็อกแล้วก็ลงด้วยนะคะเดราครูดพยายามบอกวาเลนตินนะคะบอกว่าให้ยกขึ้นให้สูงค่ะเพราะเธอเทคตัวได้สูงนะคะสำหรับเดราครูดตอนนี้ผู้เล่นแดนหน้าก็จะเป็นทางด้านของโทรี่ดิกสันนุสราลงมาแล้วค่ะเมื่อกี้เห็นนุสราลงมาใช่ไหมนุสราลงมาเสิร์ฟนะคะเมื่อกี้เนี้ยแต่เผอิญจะเสิร์ฟบิดออกไปนิดนึงค่ะเปลี่ยนจังหวะในการรุกนั่นเอง18-19ทีมเมเน่เสิร์ฟรองไว้ได้ยกไหลหลังโทรี่ดิกสันโอ้โหทุบหนักๆเลยค่ะก็ได้มีการเปลี่ยนลงมาเสิร์ฟอยู่นะคะสำหรับนุสราแต่ยังไม่ได้เล่นเต็มเม็ดเต็มหน่วยEmily, I know you're pretty much out of breath right now because you know #middles life. What's the strategy against เสิร์ฟโดยหมายเลข27ค่ะซึ่งเป็นตัวเซตเหมือนกันยกกลับขึ้นมาโคจิมะอันเดอร์หัวเสาเบลหยอดลูกนี้ยังไม่ตายยกกลับขึ้นมาได้แล้วก็เมเน่ขอหยอดไม่ข้ามมาเองค่ะเสียจังหวะนะคะแล้วก็ได้มาอีก1คะแนน21-18คะแนนค่ะลงมาเสิร์ฟเสียลงมากะคือยังไม่คุ้นลูกบอลเล่ไงกะสนามผิดไปเลยนุสราบาเลนตินเสิร์ฟยกไว้ลูกนี้ยังไงจอห์นสันวิโลขอหยอดโลนกลับขึ้นมากะจะชกบอลได้ข้ามค่ะโลนมาต้องฝั่งของตัวเองอีก22-18คะแนนค่ะด้านหน้าตอนนี้ขอเวลานอกค่ะสำหรับทีมสมาเซกเมเน่Thank you guys, appreciate it. All right, 22-18, Emily Thader checking out here. Her squad calling a timeout. Little stretch here for Team Delacruz. นี่แหละค่ะที่ขอเวลานอกออกมา Roll shot into the net, unfortunately. เพื่อแก้เกมนั่นเอง If you've been wondering about how the scoring system works in Athletes Unlimited Volleyball, we have positives and negatives, and team points matter a lot. Learn more now. AU Pro Volleyball offers a unique scoring system that brings a dynamic way to follow the action. Players move up and down a league leaderboard based on both individual and team performance. Let's break it down for you.
First, each match has win points awarded for set wins and match wins. A set win awards 40 points to each player, while a match win value is อย่าลืมนะคะวอลเลย์บอลเราจะมีไลฟ์สดกันตลอดนะคะต่อไปนี้เหมือนเดิมสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มดูวอลเลย์บอลสามารถเข้ากลุ่มวอลเลย์บอลได้สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มพิเศษอยู่แล้วก็สามารถดูได้ตามปกติเหมือนเดิมค่ะสำหรับรายการที่มีลิขสิทธิ์แรงๆเราจะไม่สามารถไลฟ์สดให้กับทุกท่านได้ดูแบบนี้ได้นะขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยจ้ะFinally, onto the stars of the show, the third category to affect the leaderboard, MVP points. Following each match, ตอนนี้สำหรับกฐินออนไลน์ของเรายอดกฐิน 1,513 บาทนะคะ 1,513 บาทค่ะ60 for MVP 1, 40 for MVP 2, and 20 for MVP หลังจากที่เราบอกตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะสำหรับคนที่จะต่อยอดต้นกฐินก็สามารถร่วมได้หรือว่าใครจะบอกว่าทำโรงทานด้วยนะคะไม่ได้ว่าจะไปทอดกฐินอย่างเดียวเราทำโรงทานด้วยจ้าA title that earns them the right to draft their own teams for the upcoming week's competition and to lead those teams throughout the week. At the end of the เนี่ยบ่าวสอง season, ลูกหายไปไหนน่าจะเข้ากะหรือเปล่าน่าจะเข้าเก่าหรือเปล่าเพราะเขาทำงาน In AU Pro Volleyball, every match, every play, every moment counts. It's all-star talent with playoff-level intensity every single day. So grab that popcorn, sit back, and enjoy the show as we find out who will be crowned the 2024 Athletes Unlimited Pro Volleyball Champion. กลับลงมาต่อค่ะหลังจากขอเวลานอกแล้วนะคะขอเวลานอกถึง5 นาทีเลยนะเสิร์ฟต่อโดยนาตาเลียวาเลนตินแอนเดอร์สันค่ะซึ่งเป็นตัวเซตนะคะ เริ่มมีอาการตอแหลแบบเจ็บคอค่ะ We have got to stop tipping because that is not going to work on that type of defense. Our offense has got to วาเลนตินในทีมเดราครูซกำลังเสิร์ฟเสิร์ฟดีด้วยนะคะเสิร์ฟมุดและลูกนี้ต้องได้แก้แต่ยอดกลับขึ้นมาวาเลนตินเข้าไปรองไปได้โคจิมะยกมาหัวเสาเบลขึ้นตีลูกนี้โดนบล็อกแล้วก็กระเด็นออกด้านข้างค่ะเป็นแต้มของเบลนะคะ23-18 คะแนนค่ะวาเลนตินจะได้เสิร์ฟต่อThat's the kind of information that we can't get here, just sitting, watching the fan, the viewer. So it is so good to have that little insight. วาเลนตินเสิร์ฟเก็บไว้ได้ค่ะแล้วก็ลูกนี้หัวเสาตีวางโคจิมะรองไว้ได้ยกไปหัวเสาเดราครูซแก้ตียังล้นกลับคืนมาแล้วก็อีกฝั่งออกไปเลยค่ะเป็นคะแนนของทางด้านทีมเดราครูซค่ะขึ้นเป็นเซตพอยต์ค่ะ24-18 คะแนนสำหรับรายการนี้ทั้ง3เซตเขาจะเอาคะแนนมารวมกันนะคะแข่งกันเพียงแค่3เซตเอาคะแนน3เซตรวมกันชนะ1เซตได้40คะแนนชนะ2เซตได้80ชนะ3เซตได้120คะแนนนะคะแล้วก็ผู้ที่รวมคะแนนรวมทั้ง3เซตชนะเนี่ยก็จะได้อีก40คะแนนค่ะเพราะฉะนั้นต่อให้ชนะ2เซตก็ไม่ใช่ว่าจะชนะเสมอไปต้องเอาคะแนนทั้ง3เซตมารวมกันค่ะยกลูกนี้ตีวางไปด้านหลังค่ะตีไล่เส้นเดราครูซสวยงามค่ะเป็นอันดับเซตแรกนะคะทีมเดราครูซนะคะซึ่งมีนุสราอยู่ในนั้นเอาชนะไปได้ก่อนค่ะเดี๋ยวมาต่อกันในเซตที่2ค่ะสวัสดีลำหับด้วยเสียงที่คุ้นเคยเสียงใครหรอเสียงใครหรอต้นกฐินของเราค่ะอันนี้คือต้นกฐินของเรานะคะเป็นนกยูงนะคะเดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะทำกี่ตัวนะคะปกติปีที่แล้วเนี่ยเราทำ2ตัวเดี๋ยวดูก่อนดูแรงศรัทธาของประชาชนก่อนนะคะถ้าเกิดว่ามีเยอะเราก็ทำเป็นนกยูงแผ่ไปแบบนี้2ตัวเลยนกยูงเงินนกยูงทองสวยอลังการนะคะอลังการมากได้ร่วมทำบุญด้วยอยากรู้ว่าอลังการแบบไหนนะคะเดี๋ยวดิฉันให้ดูว่าอลังการขนาดไหนเดี๋ยวมาดูตรงนี้ค่ะส่วน200 บาทเนี่ยตอนเวลาเราไปนะคะเวลาเราไปเนี่ยเราก็จะยกเป็นตัวนกยูงอยู่ด้านหลังค่ะเห็นไหมที่แผ่ไปเลยใหญ่ๆ
ไม่บอกนะแพนเค้กเอามาโกยตรงไอ้เทเบิล ให้ดูก่อนตอนนี้เขาปิดเซตอยู่นะคะปิดเซตอยู่มันเป็นโฆษณาอยู่ค่ะนะคะโอเคนะให้ดูกันหอมปากหอมคอแค่นี้แหละโอ้แต่ยังโฆษณาอยู่เลยนางโคจิมะมาโผล่เล่นที่นี่อะไรที่นี่นางอำลาทีมชาติแล้วหรอที่ไหนได้เงินก็ไปทั้งนั้นแหละที่ไหนได้เงินก็ไปทั้งนั้นเลยหนูคนที่เป่าแคนคือแม่ใช่ไหมพนะกล้าว่าหาว่าไม่ใช่ค่ะลูกสาวเจ๊ค่ะเจ๊ก็ลำอยู่ข้างๆนั่นไง Who will join the ranks of our previous volleyball champions and have their name inscribed into the Book of Unlimited? It's time for Athletes Unlimited Volleyball. นุสราแข่งอีกวันที่13วันที่23แต่ดึกจังตี3อ๋อมันมี19มี20 19วันนี้หยุด1วันแล้วก็มันดี20 21กับ22นี่ Yeah, this is the kind of team we saw in week 1 that Betty had put together, and she's kind of done a little repeat here. ผีลงบุญงานพระเวทเบ้าคักเดี๋ยวมาต่อกันที่วอลเลย์บอลกันต่อนะคะเดี๋ยวมาต่อกันที่วอลเลย์บอลกันต่ออนุโมทนาบุญใครต่อยอดต้นกฐินเข้ามาอีกนี่อนุโมทนาบุญด้วยจ้าต่อยอดต้นกฐินเข้ามาอีก100 บาทแม่ขาขอร่วมทำโรงทานด้วยอนุโมทนาบุญจ้าเดี๋ยวตอนเสียบต้นกฐินนะคะต้นกฐินของเราเป็นนกยูงปีนี้เป็นนกยูงทองค่ะเป็นนกยูงทองค่ะรุ่งทวีหมูกระโดนนะคะTeam De La Cruz Mejia. Wow, words are hard. The digs and the kills are the numbers that are standing out there for me. We were just talking about the hyphens with a couple. ตี3ดิฉันก็จะไลฟ์สดให้ดูค่ะใครไม่ได้ดูก็เข้ามาดูตอนไอ้นี่แล้วกันเนาะตอนไหนก็จะไลฟ์สดให้ดูเหมือนกันค่ะ We do know that if you join the Unlimited Club, you can go ahead and vote on game MVPs, compete in the AU Fantasy League for exclusive prizes and more. Sign up now at auprovolleyball.com. All right, changes here, Key Michael, for team member Monet in the second set. What can they do to counteract some of the things that are going well for these women in orange? Well, they have to handle that first contact better. I think Lecter, remember, Monet was doing a good job, but she wasn't targeted the entire time. The orange side, in particular, was finding ways to get this player out of system and out of her strength. So they were bringing her really short. They were making her move there on the right side. They were also finding some seams. So the players are doing a much better job of keeping the blue. รุ่งทวีนะคะหรือว่าหมูกระโดนนะคะอยู่ในนามของคนที่ซื้อเบอร์ทองนะคะร่วมสร้างโรงทานแล้วก็ต่อยอดต้นกฐินอนุโมทนาบุญด้วยจ้ะส่วนเบอร์ทองที่เห็นอยู่ด้านในโอเคนะคะโอนได้เลยจ้ะเบอร์ทองของเราตอนนี้คนเริ่มจองเยอะดิฉันก็เลยยังไม่โพสต์บอกไงเดี๋ยวขึ้นทีเดียวตูมเดียวเลยพี่สมจิต80ใบโอเคค่ะ She's got 1 point right now. She's been set 12 times, only able to get 1 kill. Soพี่บุญเรืองหรือว่าพี่เรียม109 บาทต่อยอดต้นกฐินเข้ามาอนุโมทนาบุญด้วยนะคะเดี๋ยวสรุปยอดให้นะมาต่อกันที่วอลเลย์บอลค่ะในเซตที่2เริ่มเสิร์ฟโดยทีมเดราครูสค่ะยกกลับขึ้นมาลูกนี้ได้ตีฉีกนะคะตีหนีบล็อกของโทรี่ดิกสันค่ะโคจิมะนี่เขาไปรองไม่ทันเพราะบอลมันเร็วมากค่ะ
she can when that ball is perfect. คิงดอนจะเป็นคนเสิร์ฟค่ะหมายเลข19 days in the match in the set opens up the pins later on. อ้าวโคจิมะรับไว้ได้บอลแรกสวยวาเลนตินยกมาหัวเสาฟาดลูกนี้โดยเบลค่ะทะลุบล็อกออกด้านข้างไปเลยนะคะกลับขึ้นมาได้1-1ค่ะเราได้เห็นนุสราลงมาเสิร์ฟอยู่แต้มหนึ่งนะคะเดี๋ยวต้องดูว่าร่างกายพร้อมหรือเปล่าแต่ตอนนี้ทีมก็ยังทำได้ดีอยู่ค่ะจะใช้เวลาที่ถ้าเกิดว่าช่วงทีมเพลียงพล้ำนะคะก็จะเปลี่ยนรูปแบบการรุกนั่นเองนะคะเดี๋ยวต้องดูกันไปเรื่อยๆแล้วยกมาลูกนี้โอ้ตีทะลุค่ะจอห์นสันวินโลแต่ยังเก็บไว้ได้วาเลนตินยกให้เบลขึ้นอีกครั้งหนึ่งทุบลูกนี้โดนบล็อกแล้วก็กระเด็นออกด้านข้างไปเป็นแต้มของทางทีมสีส้มอีก1คะแนนค่ะดูฟาดลูกนี้ปึ้ง Interesting. Yeah, it goes right back off her shoulder from where we're sitting at. ลงหรือออก It's tougher to see. Should I wave my hands or something? Should we send the bat signal? A flare? Can they? Do you have a road flare? Fire it. Might be the fire marshal might come. Well, they're missing that one. Let's see if it turns into something. เคลล่าฮาเลนเอ้าลูกนี้ยกไว้โอ้โหบอลเร็วตีบิดออกไปเองไหมโอ้ยเสียดายนะคะถ้าเป็นทีมไหนก็ต้องเสียดายค่ะขึ้นจังหวะเดียวๆเลยค่ะแต่เผอิญบิดมากไปหน่อยค่ะสำหรับทีมสีฟ้านะคะสมาเซกเมเน่เสิร์ฟโดยกัปตันทีมสีส้มค่ะเดราครูสค่ะเธอเป็นกัปตันทีมมา3สัปดาห์แล้วนะคะอ้าวว่าเก็บไว้ยังไงยกมาหัวเสาเมเน่กัปตันทีมฝั่งนู้นหยอดเอาเข้าไปรองอันเดอร์ไว้ลูกนี้ต้องแก้โดยเบลฟาดลูกนี้โดนบล็อกกลับขึ้นมาวาเลนตินยกมาหัวเสาเคาะยังไม่ได้ค่ะต้องอันเดอร์ไว้แล้วก็ยกไปครับเมเน่ทุบหนักอีกแล้วค่ะตีหนักจริงๆค่ะสำหรับสมาเซกเมเน่ตีหนักจริงดูลูกหยอดของเธอโอ้ต้องชมเธอเลยวาเลนตินนะพุ่งเข้าไปได้เร็วมากแล้วเธอฟาดลูกนี้ไม่เหลือค่ะจะต้องทำยังไงถึงจะได้ดูคลิปแม่กับช่างเอก100ค่ะบุมบินแข่ง10 โมงเช้าเพียวแข่ง12 โมงโมเม22บีมผู้ไม่รู้โอเคค่ะคุณพี่อุมาพรนะคะตอนนี้เรามีโน้ตบุ๊กทั้งหมด3เครื่องค่ะแต่ดูว่าเน็ตเราจะพอหรือไม่ใครอยากช่วยค่าอินเทอร์เน็ตก็บอกได้3เครื่องก็ต้องใช้เน็ต3สายนะคะไม่งั้นมันกระชากกันอ้าวจอห์นสันวิโลยอดเข้ามารองไม่ทันค่ะสำหรับเบลเสียไป1คะแนนตอนนี้คะแนนทีมสีฟ้าพลิกขึ้นนำไปแล้วค่ะ4-3คะแนนนะคะหมายเลข44นี่คือจอห์นสันวินโลค่ะหมายเลข14ข้างๆกันก็คือเอมิลี่ทาร์เตอร์เสิร์ฟมาอีกครั้งหนึ่งมูดโคจิมะเก็บไว้ได้บอลแรกสวยโอ้โหขึ้นบอลเร็วฟาดลูกนี้ไม่เหลือค่ะโทริดิกสันจังหวะพอดีเป๊ะเลยค่ะฟาดปึ้งเลยนะคะแล้วเวลาตัวรับนี่ก็ไม่มีโอกาสที่จะไอ้นี่ฮันนี่ไลน์And have a hard time setting her because she's in the back row. Willow, big swing, block is right there. ยกลูกนี้เบลจะแก้ยังไงกลับคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งเบลยกมาตีไม่ได้ต้องขอหยอดโดนจับฟาวเป็นเซตบอล2จังหวะนะคะเอาแล้วทีมเมเน่ค่ะขึ้นนำไปอีกครั้งหนึ่งเสิร์ฟโดยจอห์นสันวินโลค่ะจอห์นสันวินโลเสิร์ฟพุ่งไปด้านหลังรับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่อันเดอร์กลับคืนมาต้องแก้เอายังเก็บไว้ได้อีกแล้วก็ได้ยกมา3เมตรกลางฟาดลูกนี้โคจิมะย่อลงไปรับแล้วก็ยกกลับขึ้นมาหัวเสาฟาดลูกนี้โดนบล็อกกระเด็นออกด้านข้างเลยค่ะฟาดโดยแคลฮอฟแมนนะคะแคลฮอฟแมนนั่นแหละหมายเลข21ค่ะเป็นตัวตีด้านนอกค่ะหรือว่าตีตัวบีหลังนั่นเองตอนนี้แดนหน้าใช้เป็นทางด้านของบาวคาสค่ะและยกกลับขึ้นมาทีมสีฟ้าขึ้นไปตีอีกแล้วสมาเซกแต่ยังเก็บไว้ได้กรรมการบอกว่าเป็นแต้มของทีมเมเน่สีฟ้าไปแล้วทางด้านนี้ยังงงอยู่เลยว่าบอลเสียอะไรคะโดนอะไร
but just more contact 6-5 คะแนนค่ะทีมสีฟ้ายังเป็นฝ่ายนำอยู่เสิร์ฟลูกนี้แรงเกินค่ะออกไปเองนะคะสำหรับเมเน่เธอเคยเสิร์ฟได้เอสนะแต่ลูกเสิร์ฟของเธอนี่หนักจริงค่ะเสิร์ฟมุดมาบอลแรกไม่ดีแล้วก็ได้ตีเคาะแต่ตีฉลับบล็อกเป็นคะแนนได้ค่ะสำหรับทีมเมเน่ตอนนี้ภาพเสียงชัดเจนดีไหมคะภาพเสียงชัดเจนดีกว่าไปดึงตามเว็บพนันไหม แล้วก็มีป้ายพนันบอกเอาไหมแบบนั้นตีวางยกลูกนี้ยังไงขึ้นไปตีฉลับบล็อกรองไม่ได้อยู่แล้วก็ลูกนี้ได้ตีโดนบล็อกแต่กระเด็นออกด้านข้างไปค่ะน่าเสียดายทำให้ทีมสมิสิกมินี่ฉีกหนีออกไปเป็นครั้งแรกที่ห่างถึง2 แต้ม8-6 คะแนนค่ะat a decent level, but Maddie not hitting the numbers that we've seen so far from her. She's only at 3 points so far. ขอจองหวยวันกฐินด้วยโอเคค่ะ She has to score a little more. Betty reaches again. Did she get a touch? No, she did not. A little bit of frustration on the face of Betty for a moment, and then a big smile. 9-6. Member Monet with a little bit of an advantage here, and they have done well in this rotation with Emily Thader at the line. She told us a bit about her strategy in serving when she was in the chair moments ago. หวยงวดเมื่อกี้ออก 0-0 อารมณ์เสียดีใจกับคนถูกด้วยนะคะกลับขึ้นมาได้1 คะแนน7-9 คะแนนค่ะเสิร์ฟโดยบาวคาร์ดค่ะเสิร์ฟพุ่งดีด้วยเลยยกลูกนี้บีหลังแต่หยอดพุ่งไปรองทันไหมอันเดอร์ไว้กรรมการบอกว่าลงพื้นไปแล้วค่ะบิลพยายามเบลพยายามนี่แล้วนะคะพุ่งเข้าไปรองสุดนี่ปลายมือแล้วแต่มันไม่ทันAnd that is for the overall. Wait, let me check that. Yes, 4. Okay, 60 team points. Thank you, Keith. Will be awarded for the overall victory. Tori Dixon continues her path to perfection. It's 5 for 5 for Michael Jordan. Tori Dixon coming in hot today. I think she's always a consistent player, but right now on this orange squad, especially with Betty as captain, Kat Bell taking a lot of the load, and she likes that fast set from Valentina Anderson as well. She's in her element. Well, she and Nati were together this morning. That ball was salvaged by Member Monet. There goes the perfect record. Rishel, a little bit low. Blasted anyway. Kojima, another dig. She's just eating that angle up. Oh, swing and miss there for Chivas on the cover. ยังไงคะภาพชัดเจนเสียงไม่แน่ใจเสียงในสนามได้ยินกันไหมThese two players in particular Nati Valentina Anderson and Manami Kojima คิงดอนลงไปเสิร์ฟค่ะ second and third in the draft defense is part of the strategy that has to be part of the เสิร์ฟไปบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่จังจิ้มหยอดเสด็จรับล้นกลับขึ้นมาลูกนี้ดันกันอยู่ยังต่อบอลไปได้เมเน่ต้องแก้เคาะมากลางสนามโอ้โหจิมาพุ่งเข้าไปรองแล้วก็ยกลูกนี้เบลใส่ตรงกลางเลยค่ะยิงไปตรงกลางด้านหลังสนามนะคะลงเยอะด้วยค่ะยกย้อยๆมาขึ้นคู่บล็อกแล้วนะทั้งจอห์นสันวินโรแล้วก็ลายis so smooth. She has done that 5,000 times. That's an undercount. This year alone. That might be more right. เสิร์ฟโดยเดราครูซค่ะเดราครูซครับบริเทเนียเดราครูซเสิร์ฟเสิร์ฟดีแล้วก็ยกลูกนี้โอ้โหทีมเมเน่ฟาดไล่เส้นได้สวยงามค่ะและเป็นกัปตันทีมนั่นแหละเมเน่ตีได้ดีจริงค่ะต้องชมเธอ I start to see the eyes, the Lecter Member Monet eyes that are reminiscent of those of Betty. I wonder if she learned that from being with Betty the last 2 weeks, or she brought that her own from former. I don't know what you're talking about. I've never looked her in the eyes. You don't look a predator in the eyes. You're liable to get. ยกย้อนไปด้านหลังฟาดลูกนี้หนักๆเบล
โอ้ยังเกี่ยวกลับขึ้นมาได้แล้วได้ตีบอลเร็วแต่ยังเก็บไว้ได้อยู่ลูกนี้ต้องอันเดอร์โดยโคจิมะเบลจิ้มยอดเก็บไว้ได้โดยจอห์นสันวิลโลแล้วก็ได้ยกไปลูกนี้เมเน่ฟาดอีกแล้วค่ะโดนบล็อกของโทนี่ดิกสันก็จริงแต่มันกระชอกออกด้านข้างไปนะคะดู2เซตนี้คะแนนสูสีนะเซตที่แล้วแม้ว่าจะขาดก็จริงแต่เซตนี้กลับขึ้นมาได้คะแนนรวมตอนนี้ทีมสีฟ้าอยู่ที่31คะแนนทีมสีส้มหรือว่าทีมเดราคูดอยู่ที่34คะแนนห่างกันเพียงแค่3แต้มเท่านั้นเองนะคะอย่าลืมว่าคะแนนต้องเอารวมกันทั้ง3เซตเนี่ยหาผู้ชนะนะแข่งกัน3เซตคะแนนรายเซตก็คือเซตละ40คะแนนค่ะแล้วก็มีคะแนนรวมเป็นผู้ชนะด้วย เอายกเซตบอลลูกนี้ก็สวยงามจริงค่ะเล่นจังหวะ2เลยนะคะสำหรับหมายเลข33ค่ะเมกกี้บัคค่ะLecter remember Monet smiling even harder after that set over than she did after her own kill. เอาเสิร์ฟพุ่งไปด้านหลังลูกนี้ยกไว้บอลเร็วบาวคาร์ดแต่ยังเก็บไว้ได้อยู่แล้วก็เมเน่อีกแล้วตีระเบิดบล็อกโอ้โหงัดกลับไว้แล้วลูกนี้ต้องแก้โอ้โหฟาดเต็มค่ะแต่เผอิญว่าโดนบล็อกเต็มเหมือนกันค่ะสำหรับคอฟแมนค่ะโอ้โหสุดดีหมายเลข14นี้แอเมดี้คาร์เตอร์ค่ะดูมาตั้งนานไม่เห็นออนอุมาค่ะออนอุมาบรรยายอยู่นี่ไงคะเห็นมวยออนอุมาบรรยายอยู่นี่ขอเวลานอกค่ะขอเวลานอกค่ะเพื่อจะกลับมาแก้เกมไม่แน่อาจจะได้เห็นนุสราลงมาก็ได้นะคะเดี๋ยวต้องดูก่อนดูกล้องอนุโมทนาบุญกับใครเนี่ยต่อยอดแม่คะขอต่อยอดต้นกฐินด้วยค่ะหนูทำกับแม่มา2 ปีแล้วอนุโมทนาบุญด้วยจ้าสำหรับเททองหล่อพระของเรายังเหลืออีก2 วัดนะคะปีนี้นะจะครบ9 วัดค่ะขอให้ผ่านกฐินไปก่อนนะคะแล้วก็จะปิดท้ายด้วยการเททองหล่อพระอีก2 วัดนั่นเองค่ะดูวอลเลย์บอลด้วยแล้วก็ได้ทำบุญด้วยนี่คือสายบุญของเราจ้ะTeam member Monet trailing coming out of the first set. They lead here in the second, and they're within 2 in the overall 35-33 here in Mesa, Arizona. ดูคะแนนรวมสิคะตอนนี้คะแนนรวม35-33คะแนนนะใครจะถามอะไรถามได้นะคะเมเน่นี่เธอตีดีจริงนะตีหนักมากเอากลับมาต่อค่ะหลังจากขอเวลานอกมาแล้วดูสิว่าจะทำได้ดีขนาดไหนดีเลิศเวอร์ขนาดไหน If that doesn't show you what Athletes Unlimited is really about, she goes over to give a แม่ใช่ไหมที่ยืนด่าหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวคิดค่าเครื่องปรุง
real sense of family for all these women living in มันเหมือนกันมากเลยเหรอ different combinations. Teams drafted on Tuesdays, and then playing 3 days. เอาโยกไว้เกือบล้นเอาได้ตีวางเคาะแต่ยังเก็บไว้ได้อยู่แล้วก็ได้บุกอีกครั้งหนึ่งค่ะเมเน่ตีลูกนี้โดนบล็อกอีกครั้งหนึ่งโอ้โหก็ยังเก็บไว้ได้แล้วแต่หยอดลูกนี้เสด็จรับไปได้ยกกลับขึ้นมาหัวเสาตีทะลุไปด้านหลังค่ะโอ้โหสวยงามค่ะกว่าจะได้มา1คะแนนนะคะสำหรับคอปแมนค่ะ Swing she took, blockers all over it, shutting her down. But I don't think she's here to be an aggressive point scoring outside. เคลคอฟแมน She's here to take care of เสิร์ฟโดยเบลค่ะ and every once in a while she's going to get an option to swing. Valentina Anderson underneath it. Kojima this time with the hands. อันเดอร์มาแล้วก็ลูกนี้ต้องฟรีบอลค่ะมีโอกาสเน่งๆลูกนี้ยกยังไง3 เมตรกลางจิ้มหยอดทันไหมอุ้ยแต่ยังรองไม่ได้อันเดอร์ไว้เนเน่หยอดกลับขึ้นมาเหมือนกันอันเดอร์ลูกนี้ต้องแก้ยังไงโอ้คอปแมนเอายังเก็บไว้ได้แล้วก็ลูกนี้เมเน่ตีอีกครั้งหนึ่งเอาเก็บไว้ได้ดูโคจิมะกลับคืนมาหัวเสาคอปแมนก็ยังไม่ตายค่ะยกกลับไว้เมเน่อีกครั้งนึงฟาดเต็มโดนบล็อกกระเด็นออกด้านข้างสรุปแล้วก็ยังเป็นแต้มของเมเน่ค่ะ16-11คะแนนตอนนี้คะแนนโอ้โหสูสีกันเกินเหตุเกินผลแล้วค่ะ There's the final point. I was watching that whole rally. ไม่เห็นสาวออมสินรอดูไทยแลนด์ลีกค่ะเมเน่เสิร์ฟอ้าวลูกนี้ยกไหลหลังอุ้ยโดนบล็อกกลับขึ้นมาทันไหมอันเดอร์ไว้อยู่แล้วก็ดังได้ฟรีบอลแล้วก็ลูกนี้เก็บไว้สวยๆยังไงยกมาเอ้าตีไม่ได้เมเน่ฟรีบอลแล้วก็โคจิมะอันเดอร์มาคอปแมนตีหยอดเอาลูกนี้งัดไว้อันเดอร์ไปแล้วก็ได้ตีอีกครั้งหนึ่งเอายังรองไม่ได้มีโอกาสบุกค่ะสำหรับทีมเดราครูซใส่เต็มค่ะ มาจากแดนหลังโดยเบลนะคะ1คะแนนของเบลค่ะ12-16คะแนนระยะห่างของแต้มตอนนี้ทีมเดราครูซอยู่ที่37คะแนนทีมทางด้านของเมเน่อยู่ที่34คะแนนคือคะแนนรวมส่วนคะแนนต่อเซตทีมเมเน่อยู่16คะแนนนะคะ16-12เอ้าเสิร์ฟหยอดลูกนี้ทันไหมดองเคาะฟรีบอลหยอดมาลูกนี้อันเดอร์ไว้แล้วก็จะได้แตะหยอดเหมือนกันยังรองไม่ได้ทีมเมเน่ได้บุกอีกครั้งหนึ่งยกมาหัวเสาฟาดลูกนี้โอ้โหโดนบราวน์แคทกระเด็นออกด้านข้างเป็น1คะแนนของทีมเมเน่ค่ะมุสาราสีอะไรคะสีส้มค่ะทีมสีส้มจ้ะชนะไปเซตแรกนะคะได้ไปแล้ว40แต้มเสิร์ฟโดยฮาร์เตอร์ค่ะเสิร์ฟมาเก็บไว้ได้ยกลูกนี้ขึ้นบอลหัวเสาค่ะกระเตงขึ้นมาตีเลยนะคะนึกว่าบอลตรงกลางบอลเร็วแต่เผอิญว่าไปเล่นกันอยู่ตรงมุมค่ะโดยทางด้านของบราวน์คลาสค่ะ And my seat is right beside this blue bench and man have they done that. They are calling out every block, every shot they think they're seeing from the orange side. It's almost like I'm able to anticipate what's going to happen in this match because the bench is doing the same thing for the 6 players on the court. I know when she said that she probably meant to everybody on defense and playing, but the bench is contributing in a huge way this game for the blue team. That's really good to hear. That's exactly what Lecter Member Monet was saying also about learning to play together, learning to be a team has so much to do with the communication. There's a kill into the angle, but it's Hoffman playing defense there. The double sub is on with Nutsara and Sheridan Atkinson, but only for a moment. Quick unwind of that. Here's another look at the communication, right? Member Monet calling everyone off, including the libero who's right in front of her, saying, I'm stepping in to set this. Gets a nice clean ball up to Maddie Kingdon. Set her to the service line. Willa Johnson back to the front row. Betty left side, big approach. Instead a nice touch from Johnson. Will she pay it off? That tip is not going down here or in Japan. And the ball is hit off the block. I was also watching Monami Kojima's face as she was running to get that ball up. She loves it. Oh, yeah. She loves playing defense. She's smiling that she got to run that down and let everyone else just
focus on their role. She's been stellar in this match so far. You can just spend a little time watching Kojima. She's credited with just 11 digs, but there are a host of other things that don't go in as a dig in the stat sheet. There's another one, 12. Piling up the points for that. +5 for every dig. Hoffman, nice overhand. And Cat Bell. เดี๋ยวทุกท่านดูกันไปก่อนนะคะดูกันไปก่อนนะ This is Betty's team at its best. When the defense is firing, Kojima at the heart and soul of that. But even when the blockers pull their hands away, she's popping that ball up. And then Cat Bell able to just come in really fluidly and hitting high over the block. Okay, but here's the thing. For all the good plays we've seen, they trail by 3. I know. It doesn't feel like it. No, sometimes the momentum doesn't. Opportunity to close to 2. Kingdon reaches back with the left. That ball's too tight. Easy manage there. Kingdon Rushel works off the block, gets the kill. 19-15. So in fact, the momentum going the other direction for Team De La Cruz Mejia. Kaz Brown, feels like you guys are playing some good volleyball out there, but team member Monet with the lead. What is happening? Yeah, I think that they're having a lot of success on offense. They have some big attackers, and we knew that they were going to come in with heavy arms. So it's just a matter of getting the momentum back on our side. I mean, they've got power hitters, we have power hitters, so we know that the game is going to kind of ebb and flow. Kaz, same question I asked to Emily Thader, who we got in the chair. I love that we're getting middles right off the floor. Yeah, me too. Who are you paying attention to? So when you're up there blocking, you've got a few different faces in front of you. You've got Willow Johnson, like to remember Monet. What's your priority? That's a great question. I think it all starts with the pass. So if they're in system, you know, it's you have to be neutral and read. But I think right now, Lek has had the hot hand. So there's definitely a lot of emphasis on her, but they have a really balanced attacking team. So I think anybody has the, chance to succeed any given minute. You've been paired a number of times with Tori Dixon. What is it you think about the two of you that has teams drafting both of you often? That's a good question. I don't know, but I love playing with Tori, so I'm definitely super happy about it. I think she's a really disciplined blocker, and so I definitely take a lot of notes from her. I love being paired with her. I think her and I can both attack in front or behind the setter, so I think we offer a lot of versatility on that end as well. So much versatility. And when you have someone like Betty behind you serving absolute bullets, we just saw an ace there while we were talking. How does that affect your blocking style, if at all? It makes my job a lot easier when she's back there getting aces, but also getting teams out of system, right? That really, limits their options on offense, which makes it a lot easier. Oh, I gotta go. Thank you, guys. Thanks, Kat. Kaz Brown, sorry, Kaz and Kat. Kaz headed back. We didn't give her any chance to breathe, get a sip of water, nothing. Back in. Nope, talk to us. Dixon with the dig. Betty with the delivery, and they're back within 1. If your team member Monet, do you call a timeout? The captain needs to call it. Facilitator still on the bench. Member Monet, no thought of it. Looking for the tie. Dixon. Captain, that ball's a little low, and she blasts it too long. We're tied. And now might be the time. 20 apiece. Second set all of a sudden in doubt. Rishel, 7 kills. Monet, 7 kills. Now hitting 250. That dropping with that last swing. Johnson blocked, and now they trail. There you go, Kaz. Exactly what we just talked about in the chair. How do you focus on which player to block? Well, first it starts with a really tough serve. You see Marley Monstray a little off the net, and then Kaz can close up to Hoffman. Excellent execution. 6 on the last 7 points won by Team De La Cruz Mejia. And we were wondering about Claire Hoffman and that #1 pick update there. 3 kills, 2 digs, and a block, contributing with 57% perfect passing as well. #1 side, #1 team at 25-18, and now leading here in the second, the women in orange.
All right, no matter who you're a fan of, we have you covered at the AU Sports Shop. AU Pro Sports is now on Instagram. It's the best way to stay up on new arrivals, limited edition items, and our exclusive merch offerings. You can get any one of the 44 players from across Athletes Unlimited Pro Volleyball. Head on over to the AU Pro Shop at AU Pro Shop on Instagram to follow and connect. I've been wearing some of the merch. Love it. You have been. Diversifying my look a bit. And you didn't steal any of it. All of it was gifted and or bought. And or boss? Is that what you Bought. All right. Team Betania de la Cruz Mejia is leading here, and she's also been leading at home. Betty a mom to her son Fair. Fair means the world to me. It's my motivation. He also practices sports. He practices baseball, and he always wants to win. And I say, maybe he has something from me. Betty Boumbaye from the service line. When I hear my son saying, I'm so proud of you, you are the best, for me is like everything. When he say that, every effort, every time when I leave him to go to play, for me is all my world. Oh, famous Fair. We miss him. I think that's one of the best pieces we've seen so far in Athletes Unlimited, because that is the human that Betty is. We all know her as this stellar volleyball player, the queen of the court, multiple-time Olympian. She's a mom, first and foremost, and that is her whole world. Oh, I'm tearing up a little bit thinking about it. She used to be in a team at home, and she's been putting teams together here. Some pretty big shoes to fill for Claire Hoffman in this week 3. Yeah, we talked a lot about this combination between Betty and Lekator in the last couple of weeks, how dynamic they've been, and we thought, okay, if you're losing Lekator, what are you going to fill? Who are you going to get to fill those shoes? Claire Hoffman stepping in as that first choice. And here are a couple of the numbers. Attacking efficiency, pretty similar. Kills, right there on par. But what she brings in addition is that positive reception in the passing unit, which is paying off. We know that Savannah Collins is in addition to our broadcast as that ball is sided out, and we're tied at 21. What do you have, Savannah? Interesting insight, being able to listen into that orange huddle. Really not a big thing that they need to do in these last 4 points that they're away from winning this set. A lot of small adjustments, a lot of the two players matching up and talking about things that they want to work on together, like Kat Bell and Nati talking about the block. The bench giving tips to being able to pick up those tips. Small adjustments on the offense too. What spots look open? Where on the floor can we be effective? They are really fine-tuning here in the second set in the orange side. Lekator is point scoring on the outside, high flying and strong. That tip gets the job done, and they're back in the lead. It's interesting what Savannah was saying about fine-tuning those conversations that are happening on the orange side in particular, because I thought that Lekator's team did a really good job of taking Kat Bell out of the offense, tipping on her, making her play the ball, and forcing the ball to go out to Hoffman in the early stages of this set. Member Monet again inside the block, but this time with some power. And Member Monet is now in double figures with her attack. She's up there in the front row with Montserrat and Thader. They are scoring, and within 2 of taking this second set, looking for those 40 team points. Another dig from Willa Johnson. +5 in the last 2 rallies each time. Ball blast down the line and a little walk-off. Member Monet just flipped the bat and walked the bases. There's got to be so much on the line, specifically in this set, right? Not winning the first one, but trying to prove that Lekator is her own player. She is her own star in her own right. We've been talking about her as Betty's right-hand woman. She's a star in her own right. A sidekick no more. She'll get her own movie in the AU universe. Yes. All right, set point number 1 saved. Set point number 2 coming right now for team member Monet.
Bell down the line. Monet, overhand reception. Left for Kingdon, who puts it away, and that'll do it in set 2. A fine response, especially to the push at the end of the set. Team member Monet from 21 apiece goes on a 4-1 run to finish out the set. They are within 4 in the overall. We split the first 2. It is 47-43 headed to the third. They're trying to write us off. Y'all got it? How hard? Oh, you know we got it. That's right. Oh, you know we got it. Let's go. Oh, you know we got it. Let's fight. Y'all ready? Oh, you know we got it. Let's get it. Let's get it. He ain't never gonna stop us, cause. Can I do this? Do they like me? Who am I? In sports, we find the answers. They challenge us. Inspire us to lead. And most importantly, sports teach us how to be ourselves. The lessons sports teach us Go far beyond the field, the track, the pool, the court. How far will you go? Week 3, 3 nights of play, always 3 sets. We begin the finish of this first of 2. 47-43, team member Monet and team De La Cruz Mejia. Split the first 2 sets. Who will take 100 team points available here in the third? Kevin Barnett alongside Olympian Key Michael. You're looking at team member Monet, who was forced to respond after a first set defeat. They have come back to a 25-22 victory in the second set, and we arrive at this third set. A little switcheroo in the first and the second. Key, where do we go from here? Who's carrying the momentum? Well, we've seen some fantastic play on both sides, but for me, I need to see more of Maddie Kingdon Rochelle on the blue side. She only had 1 point in the first set, then she stepped it up. She was a big part of that second set victory for Lector member Monet's team. Okay, so Maddie Kingdon Rochelle provides some of the stability, and jumping off of that platform, the captain down the stretch, scoring points. Yeah, she is a big point scorer always. That's what she loves to do. So here's what she's done so far. These points have been coming strong and fast from the outside. Basically, she's taken that offensive load. We haven't seen a whole lot of Willow Johnson. She is asking Marley Monserrat to put that ball higher. That was a conversation that was had. She wants to be able to reach to her peak. There you see her going down the line, hitting that corner, looking for the cross court. She is a player that's turning it on in her own right. No longer the right-hand woman to Betty De La Cruz. Lecator member Monet, 11 kills, hitting 380 on the pin.
with 7 digs doing work. She's being supported by Maddie Kingdon-Rishel, who has 8 kills, hitting 190 now, and that is a far cry from that 1 for 12 start. But we know Maddie Kingdon-Rishel is the kind of player that can just run points off. On the other side, it is now Kat Bell having herself a night, 11 kills, hitting 380 to go with 4 digs. Here's a look at the match stats overall. It's interesting because look at the kills, 28 to 28. So in the first set, that was something we pointed out as being a big differential, was that Team De La Cruz Mejia was just scoring more points in terms of kills and putting up more digs. Now it's even Stevens in that regard. So we enter set number 3 with a magic number of 22, and here's what that means. That means the team that is currently leading, De La Cruz Mejia, 47-43. Should they put up 22 points or more in this set, they will win the overall. It will be their victory and those 60 team points. So sometimes that number can get awfully small for a team if they've blown another team out in the first 2 sets, or even if they've split but one of those sets, one side had a larger victory. Here we've had very similar results. We're quite close, and it will, odds on, come down to the last few moments of this 3rd set as to who takes the overall victory. Thanks for being with us. Overhead sets, backslide. Montserrat with the dig to start. Willow Johnson. Betty off the hands, smartly done. Block and out. We can't count Betty out. This second set looked like it was in the bag for Lecator's team, and they had to fight. They had to scrap there at the end after having a pretty big lead. You count Betty out at your own peril. Never. All right, good rotation here for Team De La Cruz Mejia. Valentin Anderson at the line. Kat Bell, Tori Dixon. Vitani De La Cruz Mejia in the front row. Remember, Monet blast. Kojima picks it up. Kat Bell, another nice play. Perfect pancake. Brown on both sides. Fluffy. Bell reaches. Remember, Monet off the forearm. Oh, and if I'm Maddie Kingdon-Rishel, I'm going to start hitting some line, because it is frustrating, but Johnson picks up the block there. She will collect the points. That's 12 of them for a block. Great start for Member Monet's side. Have a look at this. Betty struggling to find the floor because Marley Montserrat all over it, just behind the block. It's a well-formed block. Even better pancake, like you mentioned. Fluffy with butter, maple syrup even. I'm getting hungry just thinking about it. Maybe I'll throw an ace on the side of my cakes. Kingdon-Rishel picking up that. And an ace is worth a ton of points as well. For every ace that you throw out, that is another plus 12. And that is your individual score. Rishel's been piling up those individual points. She's looking for more team success in this week 3. Plus 5 for the dig there for Noma. Kojima is just everywhere. Into the angle. Bumps that outside with a little bit of pace. You get a dig, and you get a dig, and you get a dig. Everybody gets a dig. Oprah would be proud. Kojima, another 5 points. And Kat Bell, an auspicious end to what was a tremendous rally. Extremely long rally, but well-deserved there by Lecator member Monet's side. They're not able to earn points easily. We keep talking about Manami Kojima and how she's keeping the ball off the floor. Kingdon-Rishel serving. Oh, skipping it off the tape. Smartly taken by the veteran Dixon. And unable to be played back. That is a middle's responsibility. That little skip serve off the table. Yeah, 100%. You've always got to be ready for those little dribblers, as I like to call them, that you're kind of the only one in the zone, so well handled there. On the orange side. I love that if you take the dribbler reference and you really dissect it, you're talking about like dribbling water out of your mouth or something, just going over the back of the net. That's a visual I didn't need. Yeah, it's a weird, funny one. All right. Yeah. Remember, Monet has been working a lot of angle and the block.
Yeah, remember Renee, I've just been so impressed with her throughout this season, over and over again, but even more so here, now when she's taking this huge responsibility as kind of the main point scorer on her side. She loves to swing off the block, into the block, around the angles. She's targeting the hands of the blockers first and foremost. I was wondering if this team member Monet was kind of the juggernaut squad coming into the week. I was just looking at the pins. Member Monet, who's been performing, obviously. Johnson, whose stock's been rising. Kingdon Rishel, who's been piling up those individual points. It seems to me that they could be, if you had to pick a team to go undefeated on the weekend, they might be top of the list. I also have my eyes on Team Drews, the purple squad. Between Drews and Nunaviller, and they've got Sydney, Hilly. But this is a tough team to beat. Lecator is really stepping on the gas. It's interesting because I thought that we would see a little bit more of Maddie Rochelle, who's been one of the top points for her. She only had 1 point in the first set. She stepped it up in the second set with 7 points. But Lecator is really just doing all the damage by herself. 13 kills, hitting 370, and she's a transition nightmare right now. Thader is a wall. So if the orange side cannot find a way to score, what is the solution here? Because we've seen them on the tips and rolls. Now we're seeing a big swing there from Kaz Brown, but the blocking stepping up. What are the options? Thader now with 3 blocks. That's going to total 36 individual points. For all those stops, out of the back row comes Kingdon Rishel, who's taking good swings and getting dug a fair amount. Benet, another directed tip, and it goes again. She is really changing the direction of the ball at the point of contact. And that's what you want in a good attacking pin. It's variety. You see her swing hard earlier. You went into the hands. Now she gets really high, brings that ball back inside the antenna, and just kind of a soft touch. A little bit of everything from Member Monet tonight. A little crossbody action there. Kaz Brown with the kill, and De La Cruz Mejia will try and get a run of their own together. They trail by 3 here in this set. And they now carry just a 1-point lead. Keep watching that number below there. The match total, 51-50. That is for those 60 team points in the overall victory. Thader, backslide. Kaz Brown gets enough of it. Oh, Kojima read the book of Montserrat, and Hoffman tore out the last page. I continue to be in awe of Kojima. No one in the gym sees that from Montserrat. She is perfectly disguising it. And in comes the libero, just boop, easy pickup. Did you just say the Kojima? Did I? I continue to be impressed with the Kojima, because she is an absolute digging machine back there. The one and only. She's been phenomenal. And again, that is why Betty continues to choose her and not just waiting until she's the last libero on the court or on the draft. Picks her up right off the bat. Second pick. Little 4-point run, and here we go. Tied at 7 and back to a 4-point lead in the overall. Team De La Cruz Mejia. Don't sleep on them. Don't even close your eyes. Nope. Team De La Cruz Mejia does not sleep. They just wait. Kaz Brown looked like she picked up the stuff that time. And that will cause a timeout to be called. That little run, 5 points from the other side. 5-0 has team member Monet wanting to talk about it.
Athletes Unlimited Pro Volleyball is sponsored by the U.S. Air Force. (55-50). Team Dela Cruz Mejia with a 5-point lead and just one in this set. They're looking for 100 team points. And you might be looking to support your favorite AU Pro Athlete. You can go to the new AU Pro Athletes Marketplace. It's a hub for businesses and fans to engage with AU athletes directly in a variety of individual NIL activities. Go on over to auprosports.com/marketplace. See how you can support your favorite athlete today. All right, listen, Adjunct Professor Key has been let go. That means your regular instructor is back. Here's Professor Savannah Collins. The leaderboard is in session, and there's someone I want to point out in particular. It's Maddie Kingdon-Richel. So for comparison, I have our top two players right now on the leaderboard. Brittany Abercrombie in first, but Tanya De La Cruz Mejia, who's in second. Anything in pink, they're the leader in these leaderboard categories. Here's how Maddie fits in. So you can see the stat categories for here: 875 for Brittany, 881 for Betty. She has 687 stat points. In fact, she was second in kills coming into today. She had 89. So that's where she's really picking things up on stat points. She's in here when it comes to stat points. MVP, she's been voted an MVP in 4 out of 6 matches this season. She's consistently killing it. 160 points there. Again, she's still in the race, but this is where she struggles. 320 win points. To break it down, she has 200 from set wins. You get 40 from those. And then she has 120 from game wins. Maddie Kingdon-Richel has only won 2 games so far this season. If she can pick up this category, that's when I see number 8 on the leaderboard make a rise into the category of these two. So as we're heading into week 3, this is my player to watch if she can get this category going. Savannah and I might both be teachers, but we are teaching completely different classrooms. She's on the math. I'm on anything but the math. That's a great way to see it, though. I wouldn't have been able to put that out for you. Yours is kind of a fusion of food and lingo. It's an odd course and probably an elective. This is more of a core requirement for your graduation. All right, detailing why team success is important. Will they have team success here for team member Monet? They did in the second set. And here in the third, they are trailing once again. That ball hitting the ceiling and coming down. Ceiling is good, but you do have to play it. You can't let it bounce and then start again. 10-7. Yeah, it is an 8-0 run. Team Dela Cruz Mejia now. Take it back at 7. Maybe 8. No. It ends at 7 via fader kill. Question now for team member Monet is who else is stepping up. So we've seen Lecator herself with 15 points on the stat board. Maddie Rochelle creeping up as well in that second set. She was impressive. I need to see more middle. Fader, one of them. How about aces? Do you need to see more of that? I do indeed. Yeah, the captain, she continues her night. You talk about stat points piling up. 14 kills, 8 digs. She's got a couple of control blocks. Those are going to score. Now she's going to add an ace to that. That is going to be plus 12 for that particular serve. She'll go down the line again, this time a little bit long, trying to pick on Hoffman. What's interesting, we talked in the intro that Lecator hadn't had to face Betty's serve yet. But likewise, Betty hadn't had to face Lecator's serve. That's true. That's true. Now, here's the interesting thing about that exchange right there, right? We've seen ace and error before. You get plus 12 for the ace. You get minus 8 for the error. So you're really only plus 4 on the whole exchange if you're unable to keep serving in. Those are for your individual points, and you're going to make a hitting error. That will also count against you. That is minus 12 for Maddie Kingdon-Richel. Pretty quality swing, it's just not in the court. Yeah, and that's what's interesting because players have an idea of how they like to play. Aggressive, look for lines, look for corners, look for hands. But that risk really heightens when you are losing points every time you make an error. Inside the block and down. Betty with a fortunate break. This combination, this duo, is one that's star quality this year, this season. A libero with her captain. Beautiful love story.
think if you want to make it a triumvirate, you could just throw Nati in there for all the benefits she has defensively and delivering the ball to Betty where she wants it. True. If she had been involved in that hug, maybe. She's got to jump in there, like on the top. Just jump in the back. Jump in the hugs. Cling like you're a small marsupial or something. Just hold on to your mom, looking for the pocket. Ball a little bit tight, reached over the top. Sometimes you just watch Betty go next level. Yeah. Betty has so many levels to her game. And when we talk about one of the veterans of this league, former champion of this league, there's a reason why she can have a bad night at the office. We saw that in the last match against Team Abercrombie last weekend. Doesn't matter. She comes popping right back into the way she was. Excuse me, Key. Once and always, okay? No former about it. Oh, gotcha. Yeah. Yeah. Just like you are once and always an Olympian. Oh, all right? God, I like that. Other people are twice and always. Some people are 5 times and always. Some people don't even know you played volleyball, Kevin. I didn't, as far as the YouTube is concerned. Outside. Rishel, she's played some volleyball, and there is the power of Maddie. Maddie's kind of the missing link for me on this Lecter member Monet side. She's been so dominant all season long. Has to be able to find that and let that be expressed here on Lecter's team as well. Yeah, 9 of 36, and a majority of that frustration as that ball is over the top and down has come because of the angle digging skills of Manami Kojima. Oh, yeah. Yep. And that's what Maddie, she's been pretty successful. She likes that inside kind of like thumb down, wrist away, find that sharp angle. But Manami Kojima kind of just sitting in that pocket over and over again. It's frustrating if you're an attacker. You try to do your favorite thing, and you can't get it done. We get another shot out here, throws it into the block, and that will go down as a stuff block. Kat Bell continuing to fill her statistical categories. Yeah, Bell's been a super bright spot for Team De La Cruz Mejia. Yeah, a lot of lumens. That's how you measure light. Oh. Candlelight, lumens, yeah. So you'd be teaching chemistry then if you were on the whiteboard. Well, no, it'd be just random trivia. Just random. Yeah, it'd be random stuff. So you got me for languages, English. You got Savannah for the math. Yep. And Kevin just for random, non-important. Certainly also an elective, and welcome to the Jeopardy of college classes. Yeah, that's the one. Here we go. Overhead. Betania can't quite get there this time off the block. Left side, Bell. Inside the block. That was a sharp angle. Betty clearing the runway and flying in the air. That's a team play right there. Nati stepping in behind Betty to take that ball. Maybe Betty didn't want her to take it because she's the setter. Maybe that's not the ideal situation, but better than Betty taking it herself. And then you see, as you mentioned, Betty able to pull, do a complete approach, make some space, and get a full attack. Maybe Betty can make some space here with a full attack from the service line. Working on Monet, who passes it perfectly. Kojima, left foot in the air, because you can't be touching on the other side of the 10-foot line if you use your hands as a libero. And Johnson comes back the other way off her own libero. The set there from Amaris Velez and Augusto, the volleyball law firm. They have a billboard outside the Phoenix airport now. Hulu Johnson hasn't really found what makes her in this team just yet. She's had 18 possibilities to attack, only 3 kills. Those numbers are way low for her, and I think Lecter member Monet will be thinking about how maybe they can get her more involved as the matches go on this weekend. Paige brings Romine on to serve. She has a lot at stake here. The only undefeated player on the floor right now. Has not lost a match this year. That ball off Huffman is out, and Paige Briggs Romine will stay at the service line. I said, how you doing with not starting? And she said, look, I'm just trying to stay positive. Trying to stay positive about the whole thing. I have a choice in how I feel about the situation. And I'm one of 44. I'm here to contribute. She's doing just that from the service line.
Good chip shot. Romine a little too far. Saved by Montserrat, who was below the level of the net. Legal play. Kojima just standing there waiting on the quick attack. Cat Bell sends a souvenir into the stands. Team De La Cruz Mejia, remember their magic number. If they put up 22 points in this set, they will have enough to eclipse any of the remaining points available for Team Member Monet for the overall victory. It is done on that aggregate score there. The lead currently 65-58. Nice high swing, more defense from the center position. And more defense at the net from Emily Thader. Middles on middles, violence. I thought Cass Brown was in a good heads-up play there after pretty good defense, goes straight on the net, but she can't see Thader, right? She's looking towards the defense that's come at her from Nati. Goes over her shoulder. Good work by Thader to take it. Hard to miss Thader now with 4 blocks. Rischel, +5. Benet, she's going to add again. That's going to be +8 for that kill and some 2 to go with it. I like the dynamic there between Thader and Benet. Yeah, well, remember Monet handpicked everyone on this team, right? So there's a feeling that goes along with that, thinking, I didn't just get brought in by a coach. It's no, my teammate, my captain, she wants me here. That's a confidence boost. Betty back row, Namaris shanks it. (19-17). That's going to be just enough to win a set, and in this case, should they continue to hold on to that lead, it will be enough to win the match as well. 100 team points still available. Remember, everybody on the team gets those added to their individual score. That's what's been the missing part for Kingdon Rischel. That ball is called down. Thader with the kill. So Thader has been a blocking standout. That'll be her 5th kill now, and she's going to be hitting 500 while picking up 4 stuffs and 3 controls. Yeah, the 1-4, high value. Yeah, and that's why she's chosen so early by Member Monet. She was the 3rd pick. That's right after the outside and the opposite. All the pins are taken care of, then she grabs Thader. Uh-oh, Marley Montserrat caught the camera as she reached for that ball, and she's holding her hand. Hopefully she's okay. Immediately, everyone on the team surrounding her. Ooh, that looked painful, yeah. Finger stuck. Reminder, Maddie Bug is the other setter. Yeah. On the side for, like to remember, Monet. Certainly fantastic setter in her own right, if needed. Paired together again. Same thing last week. Bug getting the start first 2 nights. Betty gets a touch there. And she'll get the return and put it away. 21 points now for Team De La Cruz Mejia, and so they are on a match ball, and we will have a timeout. So an opportunity to close those 60 team points right now for Team Member Monet, or pardon me, for Team De La Cruz Mejia after this Team Member Monet timeout. Gives us a chance to go into the game once again with Claire Hoffman. Let's do it. We're just warming up. Go orange. We're spritz, team spritz for the week. That's all I got. Go Dogs. You never know. See how good these cameras actually are. Huh? Yeah, do whatever you did in serve and pass. It went. I know. She warmed up now, not coming. Come on, yes, hi. I feel like she hit it with weird spin too. Yeah, so I they agree. might. Just letting everyone know I'm Mike. Oh, okay. Not that they're gonna post anything foul. I'm mic'd up. You gotta tell me when you're Mike. I swear I said it in the locker room. It's adrenaline. I didn't mean anything bad. Hey, if Nati gets an ace, she has to Dougie. Ah, yeah. Orange spritz! Come on.
Yeah. Come on. I love Nachi saying, you gotta tell me when you're mic'd up. Getting in there with some sneaky words. Well, Hoffman giving it away that they're the Spritz this week. I'm surprised no one's had that before. I think it's the first time in Athletes Unlimited history we've had Team Spritz, and I don't know why I didn't think of that first. Aperol, they're looking for a sponsorship. That seems good. That seems good. Listen, if you want to come experience AU Pro Volleyball in person, you need to do it this year. We're in Mesa, Arizona for another 2 weeks after this, and including the rest of this weekend, Sunday and Monday. Tomorrow is Starling's Impact Week, featuring an Elastic Sports headband giveaway for the first 250 fans. So Starling's Impact Match of the Week. Go to AU. โอ้ยเพิ่งกลับมาเป็นไงคะ Tickets today. พอดีไปเอาต้นไอ้นี่มาไปเอาต้นกระถินมาค่ะกลับมาแล้วไปถึงไหนแล้วอุ้ย21-18คะแนนเดี๋ยวดูคะแนนรวมก่อนนะโอ้คะแนนรวม65-61ถ้าเก็บแต้มนี้ได้ก็จะเก็บชัยชนะได้นะคะสำหรับแต่ละคนเนี่ยที่ไม่ได้ลงเล่นเนี่ยก็ยังได้คะแนนเหมือนกันค่ะยังได้คะแนนทีมเหมือนเดิมนะคะแต่คนเล่นเนี่ยถ้าเกิดเล่นดีก็ได้คะแนนส่วนตัวไปแต่ถ้าเล่นเสียก็เสียคะแนนส่วนตัวเหมือนกันนะ many points member Mene scores at that point, they cannot eclipse the points already earned by Dela Cruz Mejia should they pull in with 69 here on this play. ดูมียังไงโอ้ยตีวางมาโดยจอห์นสันวินโลค่ะ1คะแนนยังไม่จบนะคะยังประมาทไม่ได้ค่ะยังประมาทไม่ได้ต้องเก็บได้อย่างน้อยอีก2แต้ม เพื่อการันตีการชนะอ้าวยกมายังไงหัวเสาเดราครูซทูบลูกนี้ไม่เหลือค่ะ69โอ้ตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะปลอดภัยแล้วค่ะการันตีว่าชนะแน่นอนต่อให้เซตนี้กลับมาแพ้ก็จึงถือว่าชนะค่ะเพราะคะแนนรวมทั้ง3เซตนั่นเองฟาดลูกนี้เอาตีบิดออกไปเองค่ะเสิร์ฟโดยบราวน์คลาสค่ะสำหรับทีมสีส้มสวัสดีคุณพี่อุมาพรด้วยจ้าPotentially got a little touchy touch there. Oh, you middles. We are sneaky. We are sneaky. We make a living off of, you know, having the ball touch your fingertips. And being deceptive? Yeah, and just saying nothing. 23-19. I will not apologize. No challenge called. All right. โอ้เสิร์ฟพุ่งดีค่ะแล้วยกลูกนี้บีหลังระเบิดบล็อกยังรองไว้ได้มีโอกาสบุกค่ะสำหรับทีมเดราครูซตีย้อนหลังแต่ยังรองไว้ได้โดยทีมสีฟ้าทีมเมเน่เคาะมาจากบีหลังแฉลบบล็อกเล็กน้อยเก็บไว้ได้โดยเบลแล้วก็ยกบอลเร็วโทรี่ดิกสันตีบิดออกไปเองหรือเปล่าออกกรรมการให้บอกว่าเป็นคะแนนค่ะAnd Dixon does not have an error, nor has she been blocked so far. Will that change? And big one here because Dela Cruz Mejia would find themselves at the doorway of winning the set as well, 40 points, and closing out our 3 sets. And that ball is wide. And that is well wide. I think Dixon knew it as well. You see it on her face. So we'll unwind that to 23-20. There is still hope. Looking for this set victory. Those 40 points so important. You had Savannah detail it earlier. Team success, 100% necessary for your own individual. อ้าวระเบิดบล็อกลูกนี้โอ้เล่นจังหวะ2แต่ยังไม่ตายค่ะแล้วก็ได้ฟาดลูกนี้โดนบล็อกไปด้านหลังงัดกลับไว้แล้วก็ลูกนี้ยกมาหัวเสาตีไม่ได้ต้องเซตฟรีบอลโดนจิ้มแต่
แต่ยังได้เก็บไว้ได้อีกเอาเล่นจังหวะ2กลับคืนค่ะกองอ้วกยวกเลยนะคะกรรมการบอกว่าลงพื้นไปแล้วค่ะ21ต่อ23คะแนนค่ะ64ต่อ70คะแนนตอนนี้ต่อให้กลับมาทันกันก็จะไม่สามารถชนะได้ยังไงทีมนุสราหรือว่าทีมเดราคูดก็ยังจะไอ้นี่เหมือนเดิมค่ะโอ้เดราคูดตีลูกนี้โดนบล็อกแล้วกระเด็นออกด้านข้างขึ้นเป็นแมตช์พอยต์ค่ะสำหรับทีมเดราคูดนะคะต้องการอีก1แต้มเพื่อเก็บชัยชนะในนัดนี้สำหรับอนุโมทนาบุญกับคนที่ร่วมโรงบุญมาด้วยนะที่ต่อยอดต้นกฐินกันเข้ามาค่ะยกไปด้านหลังเมเน่ฟาดลูกนี้ไม่ข้ามบล็อกไปเองค่ะไม่ข้ามตะข่ายนะครับเป็นนั้นว่าทีมนุสราหรือว่าทีมเดราครูซนะคะเอาชนะไปได้2ต่อ1เซตค่ะคะแนนรวมด้วยก็จะได้คะแนนวันนี้ก็จะ120คะแนนนะคะสำหรับนุสราAnd I'm just thinking back to the draft again. Betty De La Cruz ชนะแล้ว point scorer had to เลิศ be in this match. She ends up with 18, but she's got Kat Bell on the outside putting up 14 points. I think the strategy เลิศ of a good first contact from Hoffman จะไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรนะคะสำหรับรายการนี้เพราะใครที่อยู่อันดับ4คนสูงสุดในสัปดาห์แต่ละสัปดาห์ก็จะกลายเป็นกัปตันทีมในสัปดาห์ต่อไปนั่นเองค่ะ for that overall victory and those 60 points. That goes the way of Team De La Cruz Mejia. Betania again proves herself both an effective captain as well as an effective attacker. We'll be back to Mesa, Arizona momentarily. สวยช่ำโอเคไหมทุกท่านค่ะ นุสราได้160คะแนนค่ะใช่ค่ะผลรวมด้วยไงได้2เซตก็เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ดิฉันยิ่งเบลอๆอยู่โอเคนะคะทุกท่านเดี๋ยวคู่ต่อไปนี่ก็ประมาณสัก10 โมงนู่นแหละเดี๋ยวกลับมาเจอกันจ้าใครที่จะซื้อเบอร์ทองทักในไลน์กลุ่มนะคะในไลน์กลุ่มนะเบอร์ทองนะอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยเดี๋ยวมีคู่ไหนเดี๋ยวเราก็จะแจ้งคู่ไหนที่ดูได้ดิฉันก็จะวางลิงก์ถ้าเกิดคู่ไหนดูไม่ได้ดิฉันก็จะนี่ส่งไปให้ในไลน์กลุ่มเนาะโอเคจ้าเด็กยอดแหลมส่งรูปเดี๋ยวนะคะเด็กยอดแหลมร่วมโรงบุญ 99.99 นะคะอนุโมทนาบุญด้วยจ้า 99.99 สตางค์แล้วฉันจะเอาเหรียญสตางค์ที่ไหนไปนี่ เดี๋ยวปัดเศษขึ้นให้อนุโมทนาบุญด้วยจ้าร่วมบุญด้วยนะคะเด็กยอดแหลมโอเคค่ะสาธุบุญด้วยจ้าโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวดิฉันขอลงไลฟ์สดก่อนนะคะบ๊ายบายจ้ากดติดตามช่องไว้ด้วยนะกดติดตามช่องไว้เลย